Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play Resident Evil 7 Biohazard DLCs uff Pälzisch. Ja, ich lieb das, wenn am Anfang 's Aunt Rhody Lied mit dem geile Intro kummt. Das is viel, viel toller als jede annere Intros von mir, die ich bringe könnt mit letztes Mol und nächstes Mol und so weiter. Ah, ich find das so, so geil mit dem Go Tell Aunt Rhody. Ah, das is so, so, so geil. Das hat meiner Meinung nach absolute Kultstatus jetzt schon. Und in de letschte Episode hab ich eich das verbotene Filmmaterial jetzt 's letschte Mol gezeigt. Je nachdem, wie euer Reaktione druff waren, könnt ihr mir gern in de Kommentare schreibe, Yankee, mach unbedingt nochmol von 21 e Runde oder Yankee, mach unbedingt nochmol Albtraum weiter oder Yankee, mir wollen unbedingt nochmol bei Töchter seh, wie's gute Ende is. Einfach Bescheid gewwe. Und ich kümmer mich dann drum. Aber das würd ich dann eher uff euer explizite Wünsche dann nochmol mache. Und jetzt mache mer Jacks 55. Geburtstag aus dem zwote Zusatzinhalt. Jack hat heute Geburtstag, aber Geschenke interessieren ihn nicht. Er will sich so richtig den Bauch vollschlagen. Bringen Sie ihm schnell etwas zu essen. Klingt an sich ganz nett. Und so en Vater wünscht ma sich, der kä Geschenke hawwe will, sondern nur was zu esse hawwe will. Das wär für mich eigentlich gar kä Problem, weil ich koch eigentlich ach lieber, muss ich sache. Aber dann fange ma doch mol a mit Jacks 55. Geburtstag und feiern mit dem gute Bäckers Jakob. Oh Gott, das wär jetzt schon richtig krank. Die Party starten. Abschnitt wählen. Jack ist hungrig und wartet auf Sie. Wo soll die Party stattfinden? Oh Gott, das Bild schon im Hintergrund. Gästehaus hämmer Zeit. Alles andere ist gesperrt. Okay. Oh, ich find's so schade, dass die Musik bei mir nie funktioniert hat. Ich hab nur die Musikdinger, die mer wirklich am Herz gelege hen, die hab ich manuell eigefügt. Das is so schade, dass mer das dann net höre könnt so oft und dass ich das dann immer mühsam rausbaschtle und eisetze muss in die Videos beim Schneide. Aber dodevun, dass mer uns jetzt die Party net versaue, Gästehaus 1 mache mer jetzt. Machen Sie Jack fett. Bringen Sie Jack Essen und füttern Sie ihn. Je schneller Sie ihn pappsatt machen, desto höher wird Ihr Rang sein. Feinde töten, Zeit verdienen. Sie können den Countdown für eine Weile anhalten, indem Sie Gegner angreifen und töten. Erledigen Sie Gegner schnell, um eine bessere Abschlusszeit zu erzielen. Alter, an das Bild schon. Rang an die Fähigkeitenobjekte. Fähigkeitenobjekte haben positive Effekte, wenn sie bei sich tragen. Tragen Sie aber zu viele davon, haben Sie im Inventar keinen Platz für Essen. Versiegelte Türen. Einige Türen öffnen sich erst, nachdem Sie bestimmte Gegner erledigt haben. Finden und töten Sie diese Gegner, um im Spiel weiterzukommen. So wird gespielt. Heute ist Jacks 55. Geburtstag. Zur Feier des Tages hat die Familie ein besonderes Mahl vorbereitet, aber es reichte dem gefräßigen alten Jack nicht. Da kommen Sie ins Spiel. Finden Sie über das Areal verstreuten Mahlzeiten und bringen Sie sie Jack, um seinen Hunger zu stillen. Regeln: Über das Areal verteilt können Sie verschiedene Arten leckerer Mahlzeiten finden. Sammeln Sie die Mahlzeiten ein und bringen Sie sie Jack. Sie können Jack füttern, indem Sie eine Mahlzeit an Jack benutzen. Jedes Mal, wenn Sie Jack füttern, wird sich sein Zufriedenheitsbalken füllen. Füllen Sie den Balken komplett, um den Abschnitt abzuschließen. Wasting away here. Oh Mann, oh Mann. Oh Gott. Daddy wird richtig wütend, wenn er Hunger hat. Du musst dich beeilen und Mahlzeiten für ihn finden, ehe es zu spät ist. Wenn du ihn schnell satt machst, gebe ich dir eine extra Belohnung. Apropos Belohnungen, greif Gegner an und besiege sie, um den Countdown eine Weile anzuhalten. Schaltest du Gegner schnell aus, gewinnst du sogar etwas Zeit. Warum der Countdown anhält, wenn du Gegner besiegst? Nun, einige Dinge sind eben, wie sie sind. Okay, Zoe. Dieser Raum ist der Startbereich. Sobald du den Startbereich verlässt, beginnt ein Countdown. Vergiss nicht, vor dem Start einige Waffen und Fähigkeiten aus der Inventarbox mitzunehmen. What is taking so long? Fertig ausgerüstet ist es an der Zeit, rauszugehen und Mahlzeiten für Daddy zu finden. Du musst seinen Hunger stillen, bevor es zu spät ist. Er wird verdammt ungehobelt, wenn er Hunger hat. Bitte, du bist der Einzige, der den Frieden in unserem Haus wiederherstellen kann. Zoe. Und wir spielen Mia. Okay. Wo ist die Inventarbox? Gott, sieht das ach dappig aus. Okay, wo ist die Inventarbox? Was ist das hier? So wird gespielt. Heute ist Jacks 55. Geburtstag. Zur Feier. Okay, das hab ich schon. Das hab ich schon gehabt, ne? Okay, an dem kann ich dann hier Sache benutze. Get that food in my belly. Ja, gleich, gleich, Jack. Ich will nur gucke. Ah, da ist die Evelyn-Pupp. Da ist der Pokal aus dem Lucas seinem Zimmer. Ah, da ist die Inventarbox. Okay. Was hämmer dann? Verteidigung. Boy, I'm hungry. What Das sind Sache, die ich mal freispiele kann. Okay, dann hätt ich ganz gern die Flinte. Das ist sowieso mein Lieblingswaffe in Resident Evil. Ich hätt gern Pistole-Muni en masse. Ich hätt auch gern verbesserte. Ich hätt auch gern Flinte-Muni und ich mag die G17-Pistole. Dann mag ich vielleicht auch nur emol die Munition zurück. Das dort hie. Verbesserte Pistole-Muni hier, hier. Peng und Peng. Erste Hilfe, Arznei klein nemme mer noch. Und bop. Und mir nemmen's Messer. Okay. Boy, I'm hungry. What is taking so long? Großartig. Okay, die verbesserte Pistole-Muni, die lade mer gleich mal. Da hämmer nämlich wieder e bissel mehr Platz im Inventar. Die Flinte kann ich net nochlade und dann tät ich sage, ab an die Ärwet, ne? Das geht recht fix. Und los. Okay. I'm wasting away here. Nein! Sieht das blöd aus. Okay, der ist hinüber. Get that food in my belly. Hi. Wow. Ich find's jetzt schon absolut großartig, dass die ach do so en Humor in Bezug auf sich selber hän. Boy, I'm hungry. What is taking so long? Und auf ihr Spiel dann so Humor zeigen. Billig Woi. More. Okay, mehr hämmer nimmi, Jack. Okay. Du hast en Footballhelm uff. Hoppla. Uah. Ist das blöd. Aber großartig gemacht. Hähnche. Okay, Hähnche hämmer fache. Und do is noch Zeich. Okay, bissel Platz hämmer noch. Okay, ich kann nimmi mehr. Wir sollten uns auch e bissel beeile, find ich. Okay. So, Jack, hier hoscht. Zerr das rei, Kumpel. Gewürz. Okay, frisst er. Ups. Okay, das Gewürz sollt ich besser net verwende. Do hämmer noch Woi. Der verbraucht jede Menge Platz, deswege geb ich ihm den jetzt auch noch. Okay. So, Jack, hier hoscht. Ich find, das hat eigentlich ach Potenzial für Multiplayer irgendwie. Gewürz, wir nemmen's trotzdem mal mit. Okay, das sind noch Molded, zwee. Okay, einer hämmer noch, falls einer uffsteht. Nee. Die stehn nimmi uff, ne? Okay. Nur sie allein kennt das Rezept. Okay. Gewürz wollt er jo net. Das wollt er nur für, das soll ma wahrscheinlich nur für Gerichte verwende, ne? Ja, ich weeß doch, Jack. Ich weeß, du hast Hunger. Na? Wo schimmelt's? Do schimmelt's. Hi. Okay, jetzt hämmer do devun genug. Okay. Das war die verbesserte Pistole-Muni, ne? Do kenne mer nix mache, okay. Do kenne mer jetzt ach rei, super. Ins Mitternachtgebiet. Ah, na! Wir verwenden mol das mit dem Hähnche. Scharfes Hähnchen. Ich glaub, do is noch en Mole do, ja. Wupp. Okay, komm her. So, wir müssen Munition wechsle. Okay. Wow. Gut, das kriegt de Jack jetzt nochmol serviert. Mol gucke, was er zu dem Zeich sagt. Das normale Gewürz wollt er net, aber vielleicht will er's mit Esse verfeinert. So, du hast. Keep it coming, keep it coming. Okay, das hat en sehr froh gemacht. Ja, von Mama schmeckt alles immer noch am beschte. Vor allem, wenn mer die spezielle Margaret-Grütze dra machen. Do kommt ach noch die spezielle Grütze, aber net Margaret-Grütze. Uah. So, okay. Ihr seid ja relativ leicht auszuschalte, Kumpels. Okay. Die lossen sich ja recht gut fertig mache hier, die Molded. Die halten ja nur drei, vier Schüsse aus. Okay. Oh. Das hat wehgetan. So, da wird sich jetzt erscht emol geheilt. Wow, hi. Du ach auf dere Party. Okay, da hämmer noch Erschte-Hilfe-Arznei, das is super. Ah, lecker. Müll, stinkende Essensreste. Jack kann sie wahrscheinlich essen. Wahrscheinlich. Okay, das mag ich net gewwe. Bin ich mir net so sicher, wie er do drauf reagiert. Net, dass es Negativ-Dinger gibt. Hähnchen is gut. Das mache mer mit dem Gewürz. Bap, bap. Der Keller is zu. Okay. Das müsste jetzt eigentlich ausreiche. Und ich bin mol so frei und geb em dann grad mol den Schlons. So. Aber vorher hol ich mir noch e bissel Zeitboni. Na? Mit meiner Konfettikanone hier. So, na alla, geht doch. So. Okay, Jack, jetzt gibt's noch mal was Leckeres. Das kriegst du noch. So. Ah, hämmer dich? I'm all right. I can still feel a little more. Okay. I don't think I can eat any more. Okay. Tatsächlich, Zeitbonus 2 Minute 45 Sekunde. Ich hab's in dem B-Rang geschafft. Fähigkeiten, Objekt, Verteidigung und Feuerkraft 1 wurde dem Inventarbox hinzugefügt. Versuchsgelände 1 und Fähigkeiten, Objekt, Hellseherei. Okay. Ah, is das krank. Is das krank. Aber wissen er was? Wissen er was? Wir machen noch e Runde. Im Versuchsgelände. Machen Sie Jack fett. Das kennen wir schon, genau. Okay, Fähigkeit, Objekte, die können wir uns dann noch holen, ne? Jetzt erscht mal en Schluck Wasser. Mit der Stimme geht's schon wieder e bissel besser. Aber hin und wieder, wenn ich viel red, brauch ich auch wieder mein Glas Wasser. Und das ganze DLC vom zwote verbotene Filmmaterial. Das hab ich vorher noch uffgenumme und bin jetzt so an Jacks 55. Geburtstag dra. Und ja, das is alles an em Stück uffgenumme. Mei Kehl is e bissel rau. So, wo sitzt dann das Geburtstagskind? Da sitzt er, umgebe von seine beschte Freunde. Und Welcome to Paradise. Okay, super. Bap, bap. Wenn du deinen Job gut machst, belohne ich dich mit Fähigkeiten. Das hatten mer schon, ja. Okay. Boy, I'm hungry. What is taking so long? Hellseherei lässt sie sehen, wo sich Objekte befinden. Das is ganz cool. Verbessert die Angriffskraft. Das is ach ganz cool. Verbessert die Verteidigung. Komm, nemme mer ach mit. Mir hän, glaub ich, e bissel mehr Inventar. Dann nemme mer die Pistole wieder mit. Mir nemme die Flinte wieder mit. I'm wasting away here. Pistole-Muni nemme mer mol 60 und Flinte-Munition nemme mer ach. Und die normale Erste-Hilfe-Arznei. Das dürfte ausreiche. Dann nemme mer do das hier. Und man weeß jo nie, was auf uns zukommt. Deswege nemme mer noch das Messer mit zur Sicherheit. Okay, super. Food in my belly. Mach ich schon, Jack. Ab geht die wilde Fahrt. Hey. Wow. Okay. Bier. Bier mag er jo sowieso gern, ne? Es gibt nur wenig Männer, die ke Bier mögen, dät ich sage. Ah, was hämmer do? Früchte, Auswahl frischer Früchte und Bier. Was Jack anstelle von Wasser trinkt, genau. Okay, dann zerrt er die mol rei und petzt er noch e Bierle dazu nei. Ja, klar magst du das Bier, das is schon klar. Ja, es gibt echt wenig Männer, die ke Bier mögen. Ich persönlich bin ja ach en großer Fan von Doppelbock, von Starkbier. Muss ma ach dazu sage. Nee, Quatsch, von do bin ich ja kumme. Ich und mein Scheißüberblick. Okay, komm her, du Schimmlibus, Bauarbeiter. So. Jetzt du. Okay, weg mit deinem Herrnschädel. War sowieso nie was drin, ne? Das is so ähnlich wie e verschlossene Deere. Und dank der Hellseherei hab ich so Vision wie beim Psychotonikum, wenn ma das nimmt. So, hi. Hi, diddly ho, Moldorino. Bier und Früchte. Okay, mir hän wieder volles Inventar. Mann, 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 Mann. Aber ich find's großartig. Mir persönlich gefällt das sehr gut, das Minispiel. Das hat leichte Kultcharakter, wie ich find. Is Resident Evil mol lustig eigentlich. Und das find ich eigentlich ach sehr cool, wenn Spieler sich so über ihr eigenes Spiel noch amüsiere können, obwohl's halt wirklich ach e sehr ernstes Spiel is. Aber trotzdem is es schä, wenn die sich darüber amüsiere können, ach. Und das ach e bissel lustig mache können. So. Es mag zwar durchaus als lächerlich sei, aber ich find's trotzdem sehr cool gemacht, ach. Also trotz seinem Spaßfaktor is es ach wirklich cool. Wow. Na. Scheißkerl. So. Okay, weiter im Programm. Wow, ich glaub, das wird eng, desmol, ne? So. Das wird desmol echt eng. So viel Munition hämmer net. Ah, do is der Verschlussgegner, der Humphrey Bogart in riesegroß. Okay. So, die hat's de Schädel verbädelt. Und Eintopf. Und Gewürz, dann könne mer das da bestimmt würze dann, ne? Tom Yum, eine scharfe Soße-Spezialität aus Thailand. Und Käse kriegt er. Sehr cool. Okay. So. Dann bringe mer erscht mal. Na, ich guck erscht mal, was ich sonst noch krieg. Do schwebt noch e Waffe rum. Blauer Blaster. Wow! Wow! Hast du mich grad verschreckt? Jetzt spiele mer e bissel Lasertag. Wow! Okay. Hui. Okay, das is so Spezialwaffe hier. Ja, krasse Scheiße und diese Slapstick-Musik dazu. Okay, ihr interessiert mich alle erscht mal net, Leut. Nein, du interessierst mich auch net. Ich mag erscht mal dem Jack sei Esse gewwe. Und dann muss ich wieder hoch. Ja, es is viel Weg, was ma do laafe muss. Und großes Inventar is echt praktisch an dere Stell. So. Viel Flinte-Munition hab ich aa nimmi, die muss ich ma dementsprechend ach spare. Hi, Jack. So, du kriegst des. Ja, der erhöht sehr groß. Und Käse. So. Oh. Käs hat er net so gemocht. Schade. Ich mag Käs, ganz ehrlich. Okay, der steht wieder im Weg. So. Der steht ach im Weg. Hoppla! Ich mag das net, wenn du im Weg rumstehst, Moldorino. Okay, das war des. Jetzt hab ich nur noch Pistole-Muni übrig. Hey, geil. Ein richtig guter Headshot. Net schlecht, Herr Specht. So, hier sind wieder die Vierbäner unterwegs. Ja, okay. Einfach net uffhöre, sondern nur schieße. Okay. So, du bist kaputt. Okay. Dann wird's Zeit für Heilung. Ah, da is nix. Mann, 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 Mann. 7 Minute nur noch Zeit. Und dodefür is hier noch Kruscht. Okay, super. De Woi hier rausgeholt. Und kein Platz mehr. Gewürz, hämmer kein Platz mehr. Hey, hey. Wer da? Okay, das war ein tödlicher Schuss wieder. Okay. Alles klar, Gewürz. Nee, das geht leider net. Na gut. Und ansunschte hämmer dreimol de Woi. Das wird net de beschte Riesling sei, aber em Jack wird's reiche. Ich mein, der kommt ja jetzt aa net aus de Palz, der is jetzt net so der Woi-Kenner. Der weeß gar net, was en guter Riesling is. Dann gehn mer jetzt nochmal do zurück. Und an den verschlossene Raum muss ich später aa noch rei, in den blaue. So, B-Rang bin ich grad. Oh, ich hab das Gefühl, es wird irgendwie weniger vom Balke her bei ihm. Ja, das soll ma mal zufriedestelle, den Gute. Das gute Geburtstagskind. Okay. Wo bist dann, Jack? Du bist. Ja, ich hol da schon, ich hol da schon. Bitteschön, mein Guter. So. Okay, dann holen ma do noch Pistole Muni. Hämmer wieder 30 Schuss mehr, das is ach gut. So, hui, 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 hui. Ich hab ihn schon ordentlich zufriedegestellt. Okay, das war mit em Schuss erledigt. Und noch mit em Schuss, ja, super. Gut, dass die net so viel aushalten hier, die Knabe. So, hui, hui, hui. Jetzt kommt wieder der um die Eck, genau. Wieder mit em Schuss, ja. Ich wer immer e bissel besser hier mit em Schieße. Wenn ich druff agewiese bin, dann muss ich's irgendwann könne. Okay. Wenn ich jetzt noch wüsst, wo der blaue Gegner is, für die, der do unne. Wär alles super. So. Eieiei. Etwas Abstand, ihr Kollege. So. So. Jetzt du noch, Humphrey Bogart. Okay. Manometer. Ah, da is noch einer. Und weg. Wow. So, was hämmer? Ah, do is de blaue Gegner. Yes. Bier, Früchte, nochmal Bier. Wisst was? Scheiße. Müsst ich nochmal renne, ne? Oder? Kann ich do wieder zurückzoomen? Scheiße, nee. Ah, doch. Do geht's doch. Getting pretty full. Okay, ja geil. Da hoscht. Da muss ich schon die ganze Zeit den Weg zurückrenne. Aber ich glaub, die Punktzahl wird net so gut. Mannometer. Ah, do war da noch Bier, glaub ich, ne? Genau, Bier hab ich do noch. Und die blau Deer is jetzt ach uff. Das heeßt, ich kann do dann nochmal das Gewürz mitnemme. So, das heeßt, do nemm ich noch das Gewürz mit. Dann geht's do wieder hoch. Hoppala. Okay, wuh. Mann, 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 Mann. Zeitweise, teilweise hab ich do als kä Zeit, um irgendwas dazu zu sage, weil ich dann ach so im Schieße konzentriert bin. Und so hin und wieder gelingt mer dann doch noch so en nette Kopfschuss, muss ich sage. Das is ugewohnt, kenn ich selten von mir. Okay, bissel Platz verkruscht hab ich noch. Ah, hoppla. Das Problem beim Hauptspiel war halt, dass das dann oft net gereicht hat, nur en Kopfschuss zu platziere, sondern ach vier, fünf hintereinander bei denne Molded. So, was hämmer jetzt hier? Bier und Hähnche. Das könne mer würze, das Hähnche. Für die Früchte is trotzdem kein Platz mehr. Okay. Is noch en Vierbeiner. Okay. Gut. C-Rang. Also mir sin hier deutlich schlechter als im erschte. Aber macht nix. So, das löse mer jetzt noch. Bitteschön, Jack. Okay. Super. Sieht das ach blöd aus mit der Clownsnase und so. Okay, Fähigkeiten, Objekt, Wucht 1. Gut. Hui. Okay, ihr liebe Leit. Ich glaub, das is ach e schönes Minispiel mit Kultstatus. Und es hat mir eigentlich ach ziemlich Spaß gemacht. Ich denk, das is so was, was ich wahrscheinlich dann ach privat mal spiele würd, einfach so, weil ich Bock drauf hab. Falls es eich ach Bock gemacht hat, gebt doch einfach mal Bescheid. Und dann spiel ich für eich nochmal e Runde Jacks 55. Geburtstag. Ich persönlich find's echt großartig und witzig, konnt aber leider nur dabei net so viel kommentiere, weil das Schlag auf Schlag gehe muss. Und wie gesagt, das is eher schlecht für e Let's Play, aber sehr cool, um das so zu spiele. Deswege kann ich jedem nur empfehle, kauft eich das verbotene Filmmaterial 2, wo das Minispiel mit dabei is. Es macht unglaublich Bock und is echt cool gemacht. Und ach wenn ihr wahrscheinlich bei mir jetzt die Musik net gehört habt, ich muss je nachdem gucke, ob ich die Musik noch irgendwo find, dass ich die reischneide kann. Wenn net, tut's mir wirklich unglaublich leid. Ich weeß net, warum die PlayStation 4 bei Resident Evil 7 die Musik net aufgenommen hat. Ich kann's eich leider echt net sage. Dabei hab ich se in der Optione echt groß auf 10 Lautstärke und alles eingestellt. Es is so schade. Aber ich guck mal, ob ich se find. Und wenn die Musik zu höre war, dann kennt ihr eich den Deel jetzt von mir schenke. Und ansonsten tut's mir leid, wirklich. Weil es macht echt so viel Bock und diese komische Party-Clowns-Musik is echt noch so witzig dabei. Und im nächsten Deel sehn mer dann Ethan Must Die, das Extraspiel, ein ultraschweres Minispiel. Gucken mer mal, wie ich mich dabei aastell, und wir sehn uns dann morgen bei Ethan muss sterben. Machen's gut, eiern Yankee.